Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэрии. Мин ыытааччы Константин Матананов уонна бүгүн маанылаах ыалдьытарбыт Василина Шарина уонна кини аҕата Иван Шарин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хомусчут, ырыаһыт Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан Үҥкүү судаарыстыбаннай театрын артыыһа Василена Шарина Орто Халыма Сыбаатайыттан төрүттээх. Хоту дойду хоһуун кыыһа туохтан да толлон турбат, толкуйдаабытын былааннаабытын олоххо киллэрэн саҥаттан саҥаны айар, тутар артыыс бэрдэ. Василена аҕата Иван Александрович үйэтин тухары суоппарынан үлэлээбитэ. Хоту дойду олохтооҕун сиэринэн булка-алка, балыкка сылдьан, айылҕалыын алтыһан барыга бары дэгиттэр. Тара күндү доҕоттор техаду туохтан хаҕалыыбытый, тугу астыыбытый? Ото биһиги бастатан туран халымалар буоларбыт быһыытынан мин оҕордохпүттэн ийэм аҕабар бултуу алтыы барарыгар куруутун истэх тиибит биһиги халымаҕа хөп истэх алаадьытынан Искэх. Аха, манна искэх дииллэр. Биһэн ыраатах истэх диибит. Интересный да. Ону буоллар билигин искэҕинэн алаадьы оҥорохпут. Да, хаҕалыыбыт плача. Хаҕалыыбыт. Биһиэхэ онно искэх, аха, сымыыт, үүт, бу ыһаарарбытыгар арыы уонна бурдук. Алаадьы-алаадьы курдук астаан киирэн барабыт. Только интэриэһинэй диэн туохтаах балык искэҕэ киирэр була дии. Тэҥҥэ буһан хаал. Ити тустаммыт дуу или сиикэйинэн барар? Сиикэйинэн. Алаадьы курдук маннык кыратык тустаан биэрэр. Таһаалыахха. Сөп. Дьэ уонна аҕам кэпсээни бу тоҕо биһиги искэх алаадьытын халымаҕа куруутун тоҕо сиигит холоро булчуттар эһиги кэпсии тур. Истэх киидуру сүрдээх туһалаах. Уонна оҕоҕо эмиэ сүрдээх бу бэйэттэн белок. Ол иһин истэҕилаадьылаах булахын килиэбиллэһиллибаккын. Холо мен ыраах илиэстэргэ хэллибитим шабьерунан. Аспытын өйүөбүтүн истэҕинэн оҥороллор этэ уонна хаан алаадьытын. А кини түүнү көрбөт, сытыйбат. Таһы дьугуранга биһэгин Уонна этэргэ диэри массыына купуотуга бырахтыҥ, бэйэтин сылыйда, ыла ыллыҥ, чаайы кытта аһаатыҥ. Эбиэттэн наада туһу торуой дойдутун аһаабакка бу курдук сылльабын. Тот сылдьаҕын булаччы. Да, бу күрдэҕин иҥэмтэлээх, элбэх аһы көрдөөбөккүн. Организмы көрдөөбөт. Ити. Ото ол ата дойдугутугар элбэҕэ бапла искэх. Уонна тоҥду кытта сиирэн, билэр да билэмнээҥэс буллаххына Бу билиҥҥэ диэри мин холобур алтыаммын ааспа киһи диэтэхпинэ бэйэм кииспин аһыллыа Айка. Балык биһиэхэ сүрүн аспыт буолар буо. Ди ол иһиттэн халма куруук-куруук остуолга искэх хим бир бэйэтинэн турар булааччы. Тууһаммытынан уулаан ложканан кэлэ бара сииһитчаҕын. Күннээҕи аһылыкка күнээйэ баар диэтин дии. Отон эһи дойду кыдьык хаамай туох балыгынан биллэрди? Минньигэс тоҥ балыгынан, чыыр диэн. Төрөөбүт аһым. Минньигэс сыалаах эмис балыктар эһиэхэ үөскүүллэр буолла. Дии, биһи маннык гынааччыбыт дьиэҕэ, диипа, хыбаатайга куруутун бастаан тоҥ балык сиибит, ужиҥҥа, онтон дьэ торуйбутун сиибит. Онтон итии чэй иһэбит. Онтон туустуохпут. Тууһу да биэрэбит. Ото юкун кутаҕын да? Сымыыттыахпыт. Сэ. Венчигин наада да? Билигин буоллаҕына үүттүөхпүт. Балыга вот истэх киһи олоҕор үйэтин уһаталлар эбит. Холобур, өрүс олорор, күөл олорор эдьиийдэрбит, таайдарбыт, мин таайым сүүнэ аһан баран тоҕонньор. Билигин буолла аҕам балта тоҕуһуонна. О, Мария Ивановна баар. Онто били бурдуккун кутаан. Аха. Очо ол үлэ кыра кыракый барар эппэтта. Ото ким хайдах таптыырынан бу. Ким хойуу, ким туох. Бииргэ төрөөбүт хаспыт диэтигити? Бииргэ төрөөбүт иккиэбит. Бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын, үс сыл кыра. Кини буоллаҕына эмиэ артыыс, хорга ыллыыр. Бэйэтэ эмиэ дэгиттэр, суон да суон, бас баритон куоластаах. Оту били хахаларга оннук ырыаһыттар хоччо-бачча элбэх буолбатахтар дии. Ол иһиттэн холобура биһиэхэ биһи дьиэ кэргэммитигэр соһуччу оҕо эрдэҕиттэн ыллаабат этэ. Онтон алҕас Манна тохсус кэнниттэн ювелирнайга туттарса киирэн баран 100 киһи этэ алта миэстэҕэ. Ону хатаан хапсыбатыбыт. Ону дьэ хайдах буолабыт диэн буолла. Ону ровно мен музыкальный колледжка үөрэнэ сылдьыбытым. Ону буоллаҕына Марфа Николаевна ийэм туох диир. Музыкальныйга киллэр диир. Ону ол Эрдэ ыллаабат этэ диигин дии холобур. Оо, ыллаабат этэ. Интэриэһи оҕо курдук этэ да? Аха, ону арай хайаатыбыт. Туох этэй? Ыйыттыбыт. Коляттан Николай Шарин дии. Ыйыттыбыт. Хайыгыный диэтибит. Ону чекириэм диэтэ. Боруобалаан көрүөм. Боруобалаан көрүөм диэтэ. Сөп. Онуоха буллаҕына Вокальнайга туох суох, миэстэ суох диэн буолла. Фольклорнайга эмиэ миэстэ суох, ол иһиттэн духовой инструмеҥҥа, кларнетка. Аны арай киирдэ, слугун бэрэбиэркэлээтилэр, ырыатын-тойугун бэрэбиэркэлээтилэр, дьэ уонна ыйыттылар. Николай Шарин ыллаан иһиннэриҥ эрэ диэн. Дьэ да ону киһибит үрүҥ ээ арыгыны тобус толорутук ыллаата бары һөҕө түстүлэр Соһуйдулар. соһуйдулар дьэ уонна ылабыт диэтилэр. Уонна түөрт сылы быһа духовой инструмеҥҥа кини кларнетка үөрэнэн турардаах уонна үрдүк үөрэҕин Арктическай институтка вокальнайы бүтэрбитэ. Мин дьон булдулар этэ. Анны шофер ыллаба булду, уһуна яңалар. Онно. Отон Бэйэн бэйэтин арадьытар булаадьы. Төрүппүтүгэр оттон оччо-бачча ылбыт улахан улуу ырыаһыттар, тойуксуттар, олоҥхоһуттар, оһуохайдьыттар диэн холобура этэллэр дьи. Оннук биһиэхэ холобура бу диэн ылан көрдөххө суох. Хөп. Ол эрэн оттон иһин биир ханнык эрэ үйэтээҕи Буут өбүгэлэрбитигэр иһин биир баар буоллахтара дьэ. Онуттан билигин биһиги халмабытын даҕаны иккиэн аатырда сылдьабыт. Ону бэйэбит дьиэ кэргэммитин дии. Эн сүрүн үлэҥ туох дии? Кыыл Кыыл уолун Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрыгар ырыаһытынан үлэлиибит. Үҥкүүһүт буотах ырыаһыт. Ырыаһыт. Отон онно эмиэ ырыаһыттан наадалар бар. Оннук бөө бу. Онно үҥкүү театрыгар оркестр бар, национальный оркестр Саха сиригэр биир бастыҥ, биир соҕотох. Онно оттон үҥкүүһүттэрдээхпит. Оттон онно хаамай сүрүнүн дьон билэрэ. Үчүгэй дуо баба? Үчүгэй төссө аҕалда. Хомус тибу. Түөрт хомуһу аҕалан туруораҕын ди. Аха. Түөрт хомус. Ото бу жар оҕолору дьоннору уйарытырбар дьарыктыр хомустарым. Онно бу бэйэм хаамай олох эркин курдук эрэнэр табаарыстарым доҕотторум үлэлиир. Үлэлиир хомуһун. Маны биһиги Халымаҕа биһи дьиэ кэргэммитигэр ыллыы-ыллыы Буһараҕын. буһарабыт. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ-дьэ-дьэ бардан. Куруутун холобура бу алаадьы ыстыырбар ис санааларбын иҥ этээччим. Куруутун Алхыы алхыы диэн алҕыы алҕыы астына астына үөрэн көтөн Наһаа үчүгэй алаадьы хата кэллилэр. Кыдьык икрата наһаа элбэх буолар эбит Балыктаах дьон диэх курдук да. Добуччу да. Отон мин наһаа сөбүлүүбүн бу ийэм уонна аҕам куруутун миигин өйүүллэр, өйдүүллэр, куруутун кынат курдук арыылыы сылдьаллар. Онно бүгүн бу айбыт аҕам куруутун бу курдук кэлэн, ийэлээх аҕам наһаа үчүгэйдик миигин арыылыы сылдьаллар, кынат буолаллар, онон Сахабыт сиригэр Василена Шарина айбыт аҕата кимий диэтэхтэринэ, бу аҕалаатар аҕам Иван Александрович Шарин буолар. Наһаа үчүгэй дии. Күүс-көмө буолар баабат да? Күүс-көмө, дурда-хахха. Бу алаадьы наһаа үчүгэй буолар. Сыта кэллэ да? Хыт кэллэ. Эгитэн бирих. Иван тун кыдьык тыаҕа сылдьар киһи дии булт туһунан кыратык кэпсиигин да балыктааһын Онон билигин биһиги туппут сүрүн дьарыкпыт бу уонна сүөһү иитиитэ. Дьиҥ соппут туохпут оройуоммут буола оннук этэ тыа хаһаайыстыбатынан сайдыбыт туораҕа. Ол ол туохпутугар. Өлүөммүтүгэр билигин эмиэ ынах сүөһү, сылгы сүөһү баар. Холобур, Калмыцкий ездовые диэн туох Өлөкөкүл диэн сиргэ 2 тыһыынчаттан тахса сылгыны билигин конзавод турар. Холобур, сүрдээх тулурдаати мааман саҕаттан хаалбыт туохтар эбиттэр. Сылгылар Сылгылар дьэ. Быйыл бырааппын кытта Чинньигэс сиргэ кустаабыппыт. Бултаан, матарбатаҕа. Ону биир сирбибэбит туохпутунан ол куһу бултаатахпытына дьоммутун орут бухтуубут. Үллэрэбит, тарҕатабыт. Кэһии курдук Ол курдук. Отон саас кукуса эмиэ улахан үлэ. Ити туох курдук. Манна сүүһүн өлөрбөккө сайыны быһа аһыыр ити тугум этиҥ. Туох кус хаас. Кус хаас. Анны кэлэр туохха бу идэһэҕэ диэри онон аһылыктанабыт. Оннуга. Куспутунан. Онтон Эбэһээт эт. Онтон сайын өссө Россияммытыгар туохтаан бу балык аһыыбыт. Онтон күһүөрү буоллан уже халлаан хараҥардаҕынан туох эһигиннэн сыалыһар, биигиннэн сыыҥаан диэн ити балыкпы хамсыыр. Үрдээх туохтаах. Ити бириэмэтинэн араастаһаллар. Сордоҥ хамныыр кэмэ туспа, балык хамныыр кэмэ туспа. Ити туох бу күһүҥҥү хараҥаларга диэн туспа бу хамныыр селедка ряпушка эмиэ күһүн үүт тахсарыгар бултааһын булар. Барта тугун ньыгынан бүлүүдэ эбит эмиэ уларыйан иһэр. Онно сезоннай буолар бу Да, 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 бу Кэнниги кита балык ыыппыттара. Ол 5 сыл була-була халмаҕа үргүйэн кэллэри. Эннигини түһүрдээх эмиэ туох балыгы күүстээх, улахан, киистээх. Эне илим аллах таарын. Ол да буоллар барытын эмиэ астаан, туустаан, хатаран, хачыр оҥорон, онон тохтуулара бу. Туһаҕа таһаарыы диэн. Оннуга. Оннотон эһиэхэ хаамай үчүгэй туох үүннэрдэ? Морошка. Отоно. Быйыл морошка үүннэ. Ити димиттэн тутулуктаах бу туга сииктээх, самыырдаах буоллаҕына сугун эмиэ ити бэйэтинэн үүнэр буотун бэйэтинэн виноград сугун. Уулаах отон үүнэр. Морошка бу буоллана көппөх диэн ааттыыбын. Көппөх сиргэ үүнэр. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дьэ. Били бастаан мин студенныы кэлэн бараммын Бүлүү бөлөх диэки барбытым, Ньурба диэки ыһыахха, ыччат ыһыаҕар. Онно дьэ мин өөхпүтүм да. Маннык улахан тииттэр бааллар эбит диэн. Маннык улахан хатыҥнар. Туора били ханаатахпына суол устун айаннаан истэхпинэ Аленушка били сказкаттан Сказкаҕа дьэ курдаһаллар да. Арай кыһын буоллаҕына саҥа саҥа дьылга бу илэ бэйэтинэн Дед Мороз по Снегурочканы кытары таххан кэлиэ этэ диэммин наһаа сөхпүтүм. Ча Василина, Ау. эти тух артыыс үлэтэ була дии яха. Тинне бен оҕо дахаттан дьарыктанаан була дии. Ону хомуска кимейин үөрэппитэ, хайдан инне кэлбиккиний? Отун оҕор тахпит артыыс буолуохпун баарар этим. Артыыс буолабын диэмин билэр этим. Ол иһиттэн оҕо сылдьан даҕаны харса суох ийэм сиэтэ сылдьан туох баар конкурстарга туох баар өттүнэн барытынан сайыннаран үҥкүү, ырыа, үгэ, чабырҕах, олоҥхо онно сылдьаммыт өссө биһиги орто халыма олоҥхотун таһаарбыппыт. Ону буллаҕына эмиэ 2004 сыллаахха бу Тааттаҕа бара сылдьыбыппыт сөп. Онно ырыых-ыраахтан суорун омоллоону көрбүппүн өйдүүбүн. Торуоскалаах аттытыгар сиэни сылдьар эбитэ дуу, кыыһы сылдьар эбитэ дуу, торуоскалаах ырыых-ыраах барбытын билэхэ хартыҥка курдук хаалан хатанан хаалбыт. Онно дьэ көрдөҕүм дьэ, бу олоҥхо диэни атыннык ааҕаллар эбит диэн. Аны булааны халымалыы ыллыырбын билбэппин. Киһи киһи курдук хаҥарабын дии саныыр этим. Аны ээ хайдер унаарытым баайды хаҥараҕа дии диэн. Сен не хаҥараҕын диин диэччилэр. Ну буллаҕына онно дьэ интириһиргээммит, онтон ол таатаһа дьон атын дьон олоҥхотун истэн, бэйэбит үөрэтэн да үөрэтэн, халымалыы олоҥхону таһарыахпытын наада диэн оҥорон. Онтон бу Альбина Михайловна Дегтяреваны кытары эмиэ онно көрбүтүм бастаан Полярная звездаҕа хайдах кини таххан хомустаабытын, оҕолор маны хомустууллар эбит дии диэммин эмиэ наһаа сөхпүтүм. Ол кэннэ ийэм бастакы хомуспун Мандар Уус хомуһун бэлэхтээн бэлэхтээбитэ. Онто ол кэнниттэн 2009 сыллаахха бу студенна киирэн бараммын музыкальнай колледжка фольклорнай салаатыгар киирдэҕим дии. Онно күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри бу Сергей Зверев Кыыл Уолуна аатынан үҥкүү театрыгар үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын үлэлии киирбитим. Онуттан ийэм да аҕам да боппот этэ биһиги бырааппынан туохпутун баҕабытын игин хаһан баҕарар куруутун өйүүр өйдүүр этилэр. Алаадьыбыт бэлэм буолла. Иске хата кырдьык балык ыттаах алаадьы буолла дии. Şu бай интеллигенэ бай. Да? Мен мен биир курдук. Сен биир курдук да. Иске хата кэлэр. Үчүгэй. Ча Василина, тон бачча кэлбитчэ диэбиккэ хомустаан көрдөрөөн була. Бутон балыкпыт быһахпыт иннэ Ди икки доҕотторбун таһаарабын, оннотон дьон дьүүлүгэр иһитинэриэхпин баарабын хомус араас тыастаах, бэйэтэ араас дорҕоонноох. Онно бастаан бу хомуспутааҕылыхпын баарабын. Дэ, махта. Ол наһаа үчүгэй Хадара атын эгэ киирэн хааллыбыт. Биһиэхэ бу кыһыҥҥы чиир балык те. Сөп. Халыма. Ону бүгүн биһиэхэ интэриэһинэй түгэн кыыс аҕатын кытта күрэхтэһэр диэн буолар буолла. Күрэхтэһии курдук. Наа наа кытаанахтык эттибит. Дьэ буоллун. Туох диэн? Эйин ким үөрэппит баста? Отон аҕам үөрэттэ. Аҕам үөрэттэ ба. Аҕам аҕам хим биир хайдах кыһарын көрөбүн. Эчээм хайдах эчээм диин биһиги эһэбитин этэбит. Эчээм хайдах кыһарын көрөбүн. Онон били ханна да ыһыртарбын балыгы көрөн турбакка наһаа төкүнүтэ төкүнүтэ да буоллар кыспакка бэйэм хим биир аһыырбын сиирбин булунан бэйэм кыстанан бэйэм били ыалдьыттар кэллэхтэринэ көрсөр балыкпын бэйэм кыстанабын кыһабыт быһабыт Тэ, онда аҕаҕатта итаха. Эн олоҕун тухары элбэх балыгы хаһан кэллэҕин дии. Ону ханнык быһаҕа туттаҕыный? Бу быһахтаргын көрдөххө. Балык араас быһах баар булан. Оттон дьиҥ мин бэйэм быһаҕым харыстаах 120 сантиметр курдук. Ол 120 сантиметрда ол улахана үчүгэй диэн хайастым. Уонна биирдэ тэлэ баттаатым. Хайман бастым бан буолбакка биирдэ бас биирдэ хай уһун быа астаатым уже. Ити филе оҥорорго дии. Уонна уһун улахан быһахха буоллаҕына туттуом. Манна кыһарга үчүгэй. Утары тарда. Туто. Вот манныка болу бар да, холобур. Манна суун балыктар бар булалар уже. Манна кыын туппакка. Уһун уһунга болура тардыылаах. Тоҕо тардаҥа бэйэм ол курдук. Оттон кыыл астааһыҥҥа буолла быһахпыт кылгас. Уонна ани тимирэ чараас буолар. Тоҕо диэтэххэ улахан тымныыга туга хаана сыата сыстан хаалбата тэнэ түргэнник быһаҕын сыппаабан тыбыс тымныы 40 градуска 30 градуска сүүһүн да тастыырга түргө оҕус тохтууга ол астыыгын уонна эккан кэбиһэкини ол маһы быһаҕын тоҥмот тимири тоҥмотуга ол Халаас турар була дии. Сөп. Энне бу кыбалыкка сүрдээх элбэх тугуллаһылаллар. Араас быһаҕа. Василина ойоҕоһуттан хаҕалаата, аҕан көхсүттэн хаҕалаата. Көхсүтэ ыарахан миэхэ. Бу ото күрэхтэһии диэн аатар була дьэ. Онно туох бириэмэҕэ эм буолбата. Оттон били хаамай-хаамай студенныы кэлэн баран ахтыбыт аһым тоҥ балык этэ. Аты тоҥ балык сиэхпин наһаа баҕарабын диир этим. Хайыннары хииллэр эбитти. Мен онно сөхпүтүмэ. Бидде халамаа бара сылдьаммын. Подвалга? Ларьга уган биһэллэр эбит. Пленкалаан бара хайыҥҥы балыгы. Аа, сөп сөп. Очоно хайын ортото ити бай күҥҥэ таһааран ону быһан хиэтэхэ. Ону сайын болаан маннык маннык быһааччылар. Аа. Маннык буолбакка папа тоҕо хайын инник гынааччы дии. Аха. Осатан маннык балыгы туох булаа дии. Күндүлүүр, амсайар, ону витамины элбэх була киһи доруобуйатыгар туһалаах. Оннук буоллаа дьэ. Аамай күндү аспыт. Өссө сордон котлетатын хөбүлүүбүн. Өссө сыаҥаанынан. Сыалыһар. Эһиинэ сыалыһар. Онон буоллаҕына мин бутугас миинин хөбүлүүбүн. Бу-бу. Төбөтүттэн баһарыллар дьэ. Бутугас миинин иһэҕин уонна кып-кытаанахтык утуйаҕа. Ой, начи. Онно хаамай интэриэһинэй тугу угаллар эбит сыалыһар быары. Аха. Ол хаамай, хаамай. Онно Халымаҕа сылдьыбатаҕым чахчы ыраатта. Проездпыт да ыарахана диэбиккэ диэри дии. Ону буллаҕына хайааччыбыт. 2018 гастроллуу тиийбиппит. Хахтаан биэрэбин да. Көмөлөһөбүн дуу, или хайдах дуу. Эчиэне ох Эчиэне ох булар. Аҕам бүтэрэн эрэр, аҥаар барда. Отто уол бу кини. Туох Хаддер муҥнана турарбын көрөнгүн аһыныахпын баҕардын да. Аһыныахпын баҕардым диэх. Туох хайаабыта. Урут уруккуттан мин эбээм, аҕам ийэтэ хайааччы. Эбээбит Хо эбээбитигэр тиийдэхпитинэ маннык нууччалыы эттэххэ завтрак в постель аҕалааччы. Ону курдук аҕам кэлэн баран ол 2018-ка тиийбиппэр буоллаҕына ол сыаҥаан быарын ороммор утуйан турбуппун кэннэ аҕалбыта дьэ. Тустай. Ороҥҥо утуйан баран ол быары сииһыттым эрээрэ атаахтаан. Түөһүн эмиэ иһиллэрди. Маннык кыра гына кырбаста. Аха. Өрөҕөтө буолар була. Минньигэс баа буолааччы. А так булаана бу тылбытыгар өспүтүгэр мин хайааччым кырдьык чахчы бастаан ыарырҕатар этим. Ийэм Мэҥэ Хаҥалас буо. Ону буллаҕына арай биирдэ дьонум кэлэн ыйыталлар ол Мэҥэ Хаҥаласка нуораҕына тиийбиппэр хайа хайа Василена эһэҥ хайдаҕый диэтилэр. Ой, мин наһаа тусуһуйдум. Ханнааҕы эһинитэллэри, тыаҕа баар эһинитэллэр да диэммин. Ол иһиттэн инньэ кигин туохтарбыт... Эһиэхэ эһээ диэн ким диэбиккини? Эчээ. Эчээ. Онтон папа диэни чээчэ диэччи. Хадара хымнатан ааттааһына эбитти. Папам папам папатын чээчэ диэччилэр. Ону хороҕор папа инник дэттэрээччи. Чээчэ диэ миигин диэн. Василина, маннык ыйытыы бар оттон тух. Холор бу аатын бар дии. Василий уонна Лена диэнтэн тахы курдукта. Аха. Ону уонна тымы кадара аҕан Баһылай булуу дьаһанаабытым. Уйбаан диэбит була батта. Сыабытын Чакаратык ничего. Ол туһуна картык кэпсиэн да. Мин эбээм ол кини аата Лена диэн этэ. Оннуттан биир эмиэ ураты түгэннээхпит дьиэ кэргэммитигэр Халымаҕа биир Василий Васильевич диэн эмчит кэлэ сылдьан миигин төрүттөрөөрү ийэбэр кэлэнчэ оннук түбэлтэлээхпит. Онно кини эппитэ. Кыыскын Марфа Николаевнаҕа ийэбэр, кыыскын Василиса да биитэр Василина Василена ааттаа диэбит этэ. Ону буллаа мин ол Василий Васильевичка күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри махтанабын тосуйахха Василена диэн мин аатым олох харысхал курдук. Онтон холор күн аайы баар аатпатах була дьэ, интэриэһинэй аат дьэ. Оннук. Ол иһиттэн икки сүдү күүстээх чугас дьонум ааттарын Икки сүгэһэ киһи дьарбыта. холбоспут да ту холбоһу диэн була да. Осна икки киһини холбоон биир аат таһаарааһын болар була дьэ. Василина бу миэстэтин кардык уларытта. Кини олорон эрэ кыһара билсэ. Онто аҕабыт туран эрэ кыһар. Чаһаҕаллыбыт. Эйне интэриэһинэй бүтүннүк олорон эрэ мен халымалыы диэххэ да. Атын билбэтим эбиһиэхэ туманнык туран да быһа кыһаллар миэхэ маннык удобно. Удобно Бу бу курдук оҥорума бастан да бастан быс онтон Билеби, билеби. Чаһаҕалыкка балыкпыт иримен наада диэххэ да. Үчүгүйн сыа да сыа килибичиҥнэ. Сыата Ото сыата диэн буолда. Усан Сыата. Көхсүтэн кыра гынаан ди. Баралара тиийдин диэн да. Аха, баралары. Эн эйне улана мандык болар да. Бу елочка диэн кутта. Бу күөл балыга эмиһин таларгар Дьэрэ? Кутуруга калбыһыгы тугурук болар. Уонна манты тарҕаһа сыа бу. Олат бу эмис. Мени таччыгай булуохта. Олат бу эмис. Төбөтө кыра дьэ. Төбөтө кыра. Манты то бу арҕастаахылар бу калбаһыы курдук кутуруга тугуруктуҥ булар улаата эмис. Оттон хаптама курдук улахан истээх буолаата бу истэхтээх балык. Аа, сөп сөп. Я истэхтээх балыгың буоллаҕына бу туох ырган. Онно. Ото иске хаме хмарда хото. Истэ истэҕэ хуа булаата этэргэ диэри атыыр көнү эмис. Уонна этэлбэх. Этэлбэх булар дьэ. Василина ыраатынарда эн. Ото истэхтээх. Истэхтээх булан ырган. Ырган булар дьэ. Мен кыраһыабай буолбат, конечно. Ага. Ну, син астана сиил бу. Онно. Эн курдук буолбат, эрдидэҕэс буруллаҕас оһуор курдук. Оны иттен хайда хатырбынан хайда баарбынан диэбит. А кыс инник балык кыһара диэн холур эриккэс диэххэ була Да? Биһи кадара баннык эр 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 киһи эрэ кырбастыхтаах курдук ханыгытты. Аны эн ити кырбастыыр диигин биһи кыһабыт диибит. Кыһааһын дьэ. Оны диирбит эбит Отус кырбастааһын дьэ кадара бу мана көрөн тураммын этемистим мала. Онтон өрөҕөтү. Аха. Эмиэ инник. Хыманнык ылабын. Онно ой, суоннук. Ити быһаҕы утары тардарын кутталлаах батах да. Миэхэ да. О, чү. Эн чувствуйдугун була дьэ. А так кутталлаах курдук көрүллэр аhaa дьоннор. Сыыта. Оһуой ди. Бу курдук ардыйыгай баттаан иһэлэ. Түһэттэн түһэн иһэ. Эн балык тоҕо балыктаабыт киһи буллаан дьэ. Сиһин уҥуоҕа бүттүү тубанна түһэ дьэр бу курдук арыы кыспакка хайаабакка. Бу Мен курдук бу баттаан хаанаматыкытын баттаан эриэхтээх. Ити сыатын кыһыл этин дьэ. Кыһыл этин паапаҕа куруук папа миэхэ мантыгытын эрэ диэмин кэтэһэн турабын кыһарын көрөн бараммын. Дьэ уонна тоҥонтон оҕоһун ылан олус үчүгэйдик мииннээбит. Туох да быраҕыллыбат Туох да быраҕыллыбат. Ухаан оҥоробут. Төбөтүттэн. Онтон бу сиһин уҥуоҕа бүтүн кэлбитин кэннэ ана дьэ ойоҕоһунан бу Ойоҕоһунан батта. Ийэҕайдар. Кыһаҕа. Манна көмөлөһөн түнэн туруом ду. Туспа быраабылала. Эн тоҕо киниэ көмөлөһөҕүм я көмөлөспөкүн. What? Эйиэхэ хайдах аттыгар олорохпунуй? Балыкпыт ууллан эрэр. Түргэнник сии охсуохха наада. Бэлэмник да? Хоту дойдуга кырдьык туох киһи хатаабатаҕа диэн суох булаайбат да. Кэрэ аҥаар индиан арахсыбаттар була. Ох, аҥаар кырыытыттан барытыттан турбакка да үлэни үлэ Онну ылсан иһэр оттон. Ийэлээх аҕам, эбээм, эһээм үчүгэй баайдык үөрэппиттэриттэн наһаа үөрэбин, олохпор туһана сылдьабын. Киһи үүнэригэр-сайдарыгар туохтан да куттаммат буолуохха наада. Харса суох, хатаннын хатамматын. Аҥаар кырыттан да? Аҥаар кырыытыттан барытыгар. Да, биһи бэлэм буолла. Наһаа чөдүк тон быһа охсон түргэн баайтык де. Ди. Билин амсайахпына ким чай бүтүн өрөн биһэбит. Аа, чай өрүөххэ. Те от мас Иван чай диэтибит да. Иван чай. Аҕам Иван чайы олоһун диэн сөбүлүүр. Халымаҕа Кыһыл отоннордоох. Кыһыл чай эбит. Уонна били аҕам сөбүлүүрэ диэн хаахырдаах эбит диэн соһуйбута хаһан эрэ кэпсээбитэ. Чэ, Уйбаан оттон кырдьык айан киһитэ элбэх өйгө харыттаан дьэ. Онно туох эрэ маннык мүччүгэннээх сырыылар инде бар була дьэ. Онтук ардык быда кэпсиэн да. Дьэ ол туохха биирдэ Мараш диэн күөл баара. Диэн туох көстөрө, мираж көстөр сирдэрэ. Онно сватайдары, эбээхтэр, Өлөөкө күөллэр үс нэһилиэк мунньустан балыктыы сирбит. Онно устата туората отучча сүүрбэччэ километр. Ол уҥургуту көстүбэт. Арай мен биирдэ уу баста киирдэ. Ол саҕана ынылуо ынылуо бөҕөтө итиннэ көрбүттэр, манна көрбүттэр. Арай мен Күлгүр сарсыарда туран баран ол уу баста киирэн баран ал мусаллара турдахпына тугур уоттара көстөллөр. Ону сулустар ол горовна сулустар буотун туохтаан тураллар, дибар турар этэ. Аллара турдахпына хаттара элбээн иһэр курдуктар. Онтон көрдүм доҕор. Устуна аэродром курдук лампа бөҕөттө. Онто арҕаа дии көртүм доҕор, ол дии көттө, өлө көкүл дии көттө. Оннооҕор элбэх туох турара. Сырдык, уот, лампа. Мен аста хайда хайдаға диэн мен баран Ханта кэллэдиҥ да? Петровна доҕор туох көсүйдүм. Отуу бар, аға бар. Онно биги буоллана чача диэн ааттыылар. Сүүрэн киирди. Оны чачам буоллаҕына атаҕам тыган истэн бу тугуру көрдө эхче кыыл табалар иһэллэр быһыылаах диэн утары саалаах таҕыста. Оны көрүн ыллыылар диэбэт. Бэр нохо. Мура баар ити эбээхтэр электричестволарын уота кэлбит. Ол өттө лөкө күллэр туохтары электричествотын уота кэлбит. Хайы тиили соһутага сүрэн аҕал бар битроҕа угун аҕал Төттөр гитти мен онну дьиктини көрөн турарда. Ото ото кыжык мираж курдук буолар. Это мираж көстүүтэ эбит. А бастыкы туохтааһына. Онто хаста да оннук көтүөспүппүт ити сааһын Дьэргэлгэ диэн аатыллар. Сааһын Эн көрбүтүн дьэргэлгэни? итии самныы тугар. Туох да, дьүкээбит курдук да. О, дьүкээбит үһэ. Дьэргэлгэн диэн аллара манна. Аллара. Аа, манна халаас таххара. Хааппаара тахсыытыгар, туохтааһыныгар, улахан күүлэттэргэ бэтэ өрүс кустунайдаастахына тыа бэйэтинэн чугас кэлээри. Эбэтэр ол уҥуор сүүрөһүллэ саһыл чугас кэлээри. Оннук дьиктилээх Дьиктилээх дойдулар бэйэтэ. Дьэ. Аты бу маннык айана нин истэхпитинэ дьэргэлгэн иһин бир көрөөччүбүт саһыары. Ону оллаана чахчы бу илэ харахханан бу маны көрө олорор олус интэриэһинэй буолааччы. Отон аҕам бэйэтэ суоппар. Ол иһиттэн куруутун бары бииргэ урут гази кигин диэбит курдук дии көтөхсөн олорон дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ кыһын эрэ сылдьар буоллахпыт сайын суол суох. Дии. Ол иһин оттон бу аҕабар махталым элбэх. Билигин сиэннэрим көрүтэлиир икки оҕолоохпун уол. Улаханым Боотур, кырам Дархан диэн. Онтон Оло уу сахалыы ааттаахтар өттө. Оттон оннук бэ бу араас дойдуларга, киин куораттарга сылдьаммын тоҕо бэйэҕит бу сахалар ааккыт суоҕуй диэн хаста даҕаны сирэйбэр кэлэн эппит түгэннэрэ олус элбэҕиттэн мин ис-испэр олох оҕолорбун хахалыы ааттыам диэммин. Ити бар дии. Дии, ол иһиттэн тону уолаттарым баҕар оҕолоноллоругар эмиэ сахалыы ааттаатахтарына олус үчүгэй булуо диэммин сананабын. Боотурум оҕотун Ньургун диэтэҕинэ Ньургун Боотур уолун. Онтон арай Дарханым уолун Тыгын иин диэтэҕинэ Тыгын Дархан уола. Чэ баайта киһилэр дии. То инник мен бэйэм кыратык били творческий киһи быһыытынан көрөр буллаам дии. Чэ, инньэ диэн туран, өссө биирдэ хомус тыаһын истиэххэ. Дьэрэ. Оннан сайыахпыт да. Оннук алгыстаан баран алаадьыбытын, балыкпытын сиирбит туһугар хомустаатахпыт буоллун. Ну, махтал. Кэлэн ерсең аһылынна. Сам сайыхайын да? Чэй кутаталыам. Тым алаажыттан сайын. Алаажыттан мелы. Бу кычык иске хата бар де, икра, балы хата. Үчүг хатахха баар. Олус интэриэһинэй ырсып, кырдьык икраты чуады буспут дьэ. Чугай. Бэйбит күндүгө сибит. Таалбыт. Онно тоҥ балыкпытын амсайыпла дио. Халыма. То миэнэ оннук кырыһыбай буолбатах аҕам курдук миэнэ барыта маны быстах эйин хоҕус. Ота эн быһарын даҕаны эрэккэстиэх олор. Зато хиэнэр буо. Кыыс оҕо олорон мээнинник бысаппылаҕат да. Хоту кыргыттара хоһууттара диэн чахчы мээнэ эппэтэхтэрэ буолуо. Наһаа минньигэс балык олох. Киһи айаҕар ууллан хаалар дьэ. Уонна то кырдьык бу наһаа үчүгэй минньигэс ас астаабыккытыгар олох махтал. Чаны көрөөччүлэрбитигэр маннык бачча кэлбиччэ баҕа санааҕытын тиэрдэгитигэр көрдөһөбүн. Сабастаан Василина хаалаады. Мин көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ куруутун дьиэ кэргэҥҥитин кытары, ийэлээх аҕатын кытары, эһээҕитин, эбээҕитин кытары бу маннык илдьэ дьаҥҥыт видеото устан кэлэр кэнэҕэски көлүөнэбитигэр мин холобура аҕабын бу сиэттэрэ, хос сиэттэрэ, хос-хос сиэттэрэ көрүөхтэрэ диэммин бу маннык бэйэлээх үчүгэй передача кэлэн асчыттар быһыытынан кини туттаран-хаптаран хаалларыам диэммин бу маннык сыаллаах-соруктаах аҕабын кытары кэллэҕим дии. Аһа, уонна оттон минньигэстик аһаан, курутун үчүгэйдик бу бэйэбит бэйэлээх аспытын үчүгэйдик табыгастаахтык астана сылдьыҥ диэн ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Оҕоломалар эҕэрдэ, сыбатайдар, уруой! Кэлэн иһэр саҥалынан бары доруобай буолуоҕуҥ! Аһаабыккыт алгыс буоллун, сиэбиккит сэниэ буоллун!